Motewa Anyeba no mokoje motewa Anyono mokoje motewa Awi Abi E boro be bo be so bene bo be melentua bitam ngase ki boro melentua afuma na melentua aso dulu ya melentua na mama sire ya lu sire na bo be fana ne de ya ngo mama do na yo no man bore ni nyeno gba na wa ben go be mi nga we mana family wa zo du go ben o be ki fam me mi nga wa zo du go ben ile ma do na mi idul mo ba so dure na bole bon gban se bon gban bolongwan de mo zoton de bo me lentoa yi so na bezelu non vous le dites bien so ngua ngua yo mo ko mo karwa avalu ba so va mo autorisation tan na ni ti va mo nguya alwa edul mo va so mo so dula lu mo ta bo no ta wo so dula lu bo be me le tuwa abala ba na mo wala ngi man kili Angilan kili mama ngelfa ma ameki wo kare murmana zane tama zo na eyo hotel vali hotel sang ko jengi be kware zom v ana cleaning ya kala wazu no uzu v e mbekina ma e bekina gogo na mwa ya ayi na fama yo mina ngasi e mina nga ambasi da aye bombo na mvuza bubu waza mo sommet dik fa mo plasi na e mina ambasi o manga bien binga bien ye wo ben bon on commence bien comme à toutes fins utiles. Ce que je viens de demander d'inviter, c'est un qui va me permettre de parler aussi bien en français qu'en franc, parce que nous sommes dans un cadre bilingue. Voilà. Ah oui, Marianoa. Ah. Ah, il y a une autre condition. Oui, maintenant, on a un coup dictionnaire. Un coup. Il est dit ngo kalane ma bitimunki o kalane bo feng avalme e ko o e po angang Nkojai. Et nous reviennent de Bitam, précisément du village Melentoa. Ils sont EFAC, me semble-t-il. EFAC, c'est leur clan. Ils sont ici présents pour demander la main de notre fille. Alors, je vais leur demander de nous montrer comment ils demandent ou ils entendent demander la main de notre fille. Ah oui. Madame encore voir que il y a nous à nous. On dit au quartier trivialement, tu es venu épouser la bouche, la bouche. Si tu es venu épouser la bouche, tu montres ta femme, la femme que tu veux épouser, on te la donne, tu pars. Maintenant, si tu es venu très chargé, montre-nous comment tu es venu. Leur dit à nous, sommes. Na, biso na. Ngwan. Ngwan yangang. To bien. Ngi mi zebeto. Ka animi kema bo bo abuwa bibo ngale na ngang. Bora ze chabi na ne ma zebeto. Embor mi zebeto ne wala wala bien. Raphaël. Bo fa ka abaka abina na ngi be zeto. Na ami ma zie wala bo fa am nguna de avalungu mama va sola na mazulu wala bien. Yerema yeso bebe sedam bizu wala ngu bi va sodo.